Dua keyboard low profile dengan desain simple tapi cantik cuy. Jadi ini adalah seri Flow Lite 84 dan Flow Lite 100 dari Lofree. Udah built-in kickstand flip out, terdapat juga roller volume, dan kedua low profile ini sudah memiliki gasket mount yang buat typing feel-nya jadi lebih empuk. Fleksibel karena sudah dukung 3 koneksi, desain simpelnya sih cantik cuy. Minimalis dengan keseluruhan body sampai keycap. Dengan dimensi yang sama tipis, tinggal sesuaikan referensi layoutnya. Full pump linear switch yang sudah dibekali silikon dampener, desain keycap sudah PPT yang shine through. Kedua seri ini support hot swap not facing yang dibekali juga dengan white backlight yang buat keyboard ini jadi makin cakep. Performa keren, minim rattle, dan buat kamu yang penasaran sama suaranya, aku bakal tunjukin sekarang juga.